Laura. No, pa. No. Ay, pasa como no. No, Mauma. No, y. ¿Qué pide más? No, comienza. ¿Qué dice eso? Ah, comienza. ¿Qué dice eso? ¿Qué dice eso? Noga. No. Sal. No, fa. Ah, ya no. Шығар? Домес. Енді. Қайсы? Да, өткіп то? Да, өткіп. Аяды. Нау. Ай, нау. Сымен. Да, біркенде. Мынау. За. За, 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 за. Енді. Мынау. Так, ал даусы дыбыстарға дейді, тез-тез айтып жүр. Так, мына жағына шығып айтсын, теріс жағына қарап тұрсын. Ой. Мына жағына қара өзің. Құдай қарай шық. Ирасыл, орныңды ауыстыр қалай қарап. Біз сен төмінгі жағын қалай айтасың? No, а. Так. No, I деп сөйлеймін. А, ма? Ай. Ай, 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 Ну, допустим, во. Ну, эй. Ай. А. Ну, э. Ну, у, допустим, захват. Ну, эй. Жермасы. Ай, я, жермасы. Тауысты. Қалғаны.
қалғаны дауыссыз. Дұрыс. Так. Дұрыс па? Өзің мен барлық дыбыстарды емтихан тапсырдың. Қандай баға алдың деп ойлайсың? 5. Жарайды.